Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum Karbi Official YouTube Channel ahin pen nanglitum kadokave aphan setame ning aklong pen suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. Nonglam kachethang klong Karbi lam kanarjan along kacheparjan dun theknei abangphu abangphi atum akehai Prince Engleng lapen ke akehaipi Lily Rongpharpi, alanglitum banghini kacheparjan pon rapet Arni Kimi Production ahin pen kasonse pon lam kanarjan Boche Ari nanglitum kadokave setame lang pon-ik long tahai po. Halabangso lam kanarjan lang-ik mepik lapen ke alunjir setame arju-ik mepik lapen ke kadokave Karbi Anglong arat do-an setame labangso lam kanarjan kelang ning chingsam-ik pikpik. Lapuson thakthaksi labangso lam kanarjan puthot non part 2 mate Boche Ari a-sequence puthot non lam kanarjan akimi along paklang pon thu-ikji aphansi non chesik chedang pon-ik bomlo. Labangso lam kanarjan amen abang ke Boche Kangthim pusi alanglitum kebi pon-ik. Boche Kangthim aphan lamchak seme do-an, arni keme ketang, jengtoi jengni kevang. Adam asar kangthum vanglo pini nerung, chunpo aron jutang keplenglo non kemang. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepo, lunsepo Prem Terang, lapen ke North East mate Assam angkang along nongnam kachethang klong ase karjumenei alunsepi, lunsepi Diplina Deka. Lunsepi Diplina Deka alangli penang an Karbi alunjir kelun pon do pon-iklo. Alangli kelun alunjir do-an setame kadokave Karbi Anglong arat do-an setame karju ning chingsam-ik pikpik lapen ke alangli ase arju-ik mepik. Labangso alunjir music director abangphu lake akehai PH Tompok. Lunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang. Labangso lam kanarjan setame nonsi kabonda pon-ikji aphan chesik chedang pon-ik bomlang. Ilitum kadokave setame labangso lam kanarjan setame Arni Kimi Production YouTube channel along setame lang pon-ik long daprangpo. Lasi ilitum kadokave setame labangso lam kanarjan kelang pon-ikji aphan chonghong pon-ik ding lonang. Video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.